Hello babes, ge bahai tangmai tini kaisa ang hatio thangai phaipru kaisa Scorpio malkhung kaisa bridge thutaioi tangmani sak saijing no belaikino marang khamo belaikino tayar ti sajagoi thangka tayar duita tayar bini brush maroi thangka omong kha photograph PS by khobjak side sorani bridge belaikino tabuk ko krang rok bai ti salai tanglaio tabuk trang sinai o gari no norok nugui mana no kaham kino ang norok no phungnai norok nai tongni video no abo wngkha tiprasani malkhung ya do omo hingke bukung kolog rokni malkhung hai kebo khanga rokni malkhung obo wngkha dharmanagar ni gari o malkhung ni number wngkha TR05F0770 hingke khajani maruti kising song norok kaham keno sai mano taboni jorao malkhung chalnai rok potekhe malkhung chalogoi tong belai kheno speed o chalogoi tongo haini bagui norok bo je malkhung chalnai rok norok bo kisa turuk turuk kheno chalokdi o je gari chalogoi phainai hege malkhung chalogoi phainai borokni bo umor kom khuno obo haifano khangari rokni borok rok borokni gari borok belai kheno tini kirma singsa ongoi thangka haifano borok khnamani chungje sawai mano hingke borokni o jagani borokni bisingtwi mane umor kom ko hinui no khnao haifano borok tangai amtui khe wngkha belai kheno uanama singsa a bridge tola o thangka hingke borok bo sak rok deraoi mangkhamung haifano mungsa anglia hinui chung sawai mankha o jaga o thangainai o je spot o thangainai chung sawai mankha je borok mungsa phano onglia hinui hingke khajani maruti kising song norok ani channel no support khaidi ang norok no update rok riui maya ongoi tongkha haino norok no jora mangkha hingke waisa update rok riui tongmano norok bo ani channel no support khai tongdi hingke khajani maruti kising song norok jotono no hambai।